Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat para sahabat ternaknya. Salam arit tidak pakai palu. Untuk kesempatan kali ini saya akan berbagi tentang pengobatan kambing yang terkena batuk dan pilek. Ini. Untuk langkah yang pertama, saya akan menggunakan dengan cara saya sendiri, cara yang aneh, mungkin belum pernah para peternak dilakukan di luar sana. Aneh tapi nyata. Kalau video ini bermanfaat, monggo bisa di subscribe, karena subscribe itu gratis. Jadi suatu saat siapa tahu teman-teman membutuhkan pengobatan untuk kambingnya, bisa lihat video-video selanjutnya. Ini ya teman-teman, ini kambing saya yang lagi batuk pilek. Ini sebelum saya kasih ramuannya ataupun obatnya, saya gunakan langkah pertama dulu. Ini cara unik tapi nyata ini. Ini bisa dipraktekkan di rumah para teman-teman sana ini. Saya menggunakan daun apa ini namanya ya? Ini daunnya kalau di masa kecil saya dulu ini, kalau dipegang, diusap-usap ini baunya wangi nih kayak susu. Ini daun seperti ini nih. Ini bikin batuk sama kambing karena banyak bulunya ini daun ini. Ini kita tempelkan di hidung si kambing, di sekitaran mulut kambing ya. Nggak usah banyak-banyak, kita sedikit aja ini. Ini nanti kambing kita akan bersin atau gebres, jadi ingusnya akan keluar. Kita tempel-tempelkan di hidungnya. Padahal tidak merokok kambing ini, tapi bisa batuk juga ya. Kambing pada batuk pilek karena pergantian cuaca biasanya ini, bos. Jadi pembuatan diang juga bagus untuk kambing. Kambing kita bisa gebres, bisa mengeluarkan kotorannya dari hidungnya. Ini kambing kalau terkena flu ini bahaya buat yang cempe, bisa-bisa mengalami kematian untuk cempenya sendiri. Untuk pembuatan diang kalau bisa menggunakan ya sampah-sampah yang ada di sekitar kandang kita, bos. Pakai kayu ataupun bekas ramban, apa rumput yang tidak terpakai, yang sudah tidak dimakan kan. Jangan menggunakan berambut atau merang. Soalnya kalau menggunakan berambut, itu berambut padi merang, kambing kita bisa sakit mata karena asapnya terlalu pedih. Untuk bahannya udah kita siapkan. Ini ada jahe ukuran kurang lebih ya, ini 3 cm. Terus ini ada kunyit kurang lebih ya 3 cm juga. Nah, ada wadahnya sama parut. Kita parut dulu ya. Dikasih daun biar tidak nempel di kayunya. Setelah selesai pemarutan, ini kita kasih air
secukupnya, kira-kira buat 2 ekor kambing ya. Ini ditambah sama kecap asin apa kecap manis bisa. Ini untuk hasil ramuan tadi ya bosnya, yang udah diparut. Ini kita biarkan dulu selama kurang lebih 5 menit biar dia meresap ke dalam air semua, tercampur. Nanti kalau udah tercampur baru kita saring. Ini hasilnya setelah 5 menit kita diamkan. Ini udah kita saring ya, ini udah bersih. Ini sekarang tinggal dikasihkan ke kambingnya. Itu bisa menggunakan alat suntiknya apa sepet buat minuminnya, apa menggunakan botol ya, terserah sampean mau diminuminnya dengan cara apa. Yang penting ramuan ini bisa masuk ke dalam perut kambing. Di sini saya menggunakan botol teman-temannya. Manfaat dari jahenya sendiri buat penghangat di tenggorokan kambing biar tidak batuk lagi. Selamat dicoba, semoga kambing teman-teman semua bisa sembuh dan sehat kembali. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.